Di laengku dohot ibotongku. Molo hubereng do cuaca na sogot, satonga opat i ahu hinsat, sai hera na so mardame dohot ulaon on. Alai, puji Tuhan, di tangiangta, tiur sude sahat sadari on, denggan ulaonta on. Molo hubereng annon ra nga jam 5 masa hita. Jadi, jongjong hami dison, hami na dua, dohot baomu dohot edamu, anggiat ma tutu di bagasan las ni roha hamu, songon i nang hami, tu ganjang na umurmuna tu angka tingki na naeng ro, sada rohamu na martinodohon laengku. Ito, lumobi ma tu parumaenmon dohot tu helangkon, ajar-ajari hamu. Molo tung pe holan hata udos on hupasahat tu hamuna, tondinta ma na masigomgoman. Molo tung pe ndang hubaen hata umpama, sehat-sehat ma hita angka tu tingki na naeng ro, tu sadana ma rohanta, angka na marpamili, angka na masihaholongan. Mungkin molo pajumpa hita sogot, na saleleng on tulang do dohot tu Pasaribu. I do, tulang, ndang hea hudokkon lae. Songon i do si Batulang. Ingkon hamu nama martulang tu hami. Ala tangkas do hamu tulang nami. Mauliate ma lae, siganjang umur ma hamu. Tuhanta ma na mangaramoti, na mangalean pasu-pasu, na mangalean gogo, lumobi ganjang ni umur di hamu nang di hita saluhutna. Tangiangkon hamu hela nami on dohot boru nami on, asa tibu dapotan angka na uli silas ni roha di paranonhon. Tuhan ma na memberkati. Mauliate. Amin. Langsung. Musik. Langsung ma dua langsung. Masak MS Merah, sabu-sabu bayi degeo, sitamba badan. Sian dia hona dia boru di raja nami, sian pancur pari dia payas sondari. Sian dia hona dia boru di raja nami, sian pancur pari dia payas sondari. Horas. Horas. Masuk ma, simangokkon.